Alo? Yego turashima. Sa? Ngo ngwiki? Sandra? None mama wiwe ari he? Ngo? Uvuze? Mukama w'ikigongwe. Ego, ego, reka ndabwire musaza wiwe. Eh, turabe ibyo ego. Sawa. Chéri, urazi amakuru? Nukuri ko umwana ndakubwira kuba ibya mushiki wawe ugotera iryo sebe. Ubu rero karakinga ni ngo umwana aragwaye agiye gupfira mu nzu mama wese ihari. Sandra aragwaye kandi cyane ngo afite umuriro mwinshi na diarrhée kandi mama we si hari nta nubwo ashobora kumutora no muri telefone. Yumva rero umwana aragwaye. None yakubwiye ko si hari yoba yagiye mu bikorwa byiwe? Namubajije ngo ntazahari kandi amaze iminsi. Ego, ngo umwana aragwaye cyane, umukozi nyene ariko arajugumira. Sinzi nukuri. Kandi urazi ko beau-frère wawe si hari ngo yaragiye muri Dubai. Ntabizi. None raba icyo ufashe rero. Aha. Uyo mushiki wawe ivyo arimo Imana iramubona. Cyangwa ikazura ukuntu tuja yeje kuko ngo baje n'ibikorwa bifise programme bazuza yeje nangora. None umwana agwaye. Tuza yeje none iyo agwaye mutubwire abatora kwa muganga none ikibazo kiri. Amutora kwa muganga je ikindi kimbabaje si uko umwana agwaye nuko nyina adahari kandi batazi irengero ryiwe aho ari. Ico je kimwe amakenga kuko arabona ibisanzwe abana baragwara, abantu bakuze baragwara, abasaza baragwara, ibyo ni ibisanzwe, c'est normal. None wibaza ko uriya mukozi ashobora kumutora kwa muganga wenyine? Papa ashobora kuguhamagara cyangwa ahamagara umushoferi wiwe ngo ari. Sinzi, sinamubajije iby'umushoferi vraiment. Wari kuba telefona wumve. Ntibirahera pe nshana kugira kandi sijamwona kama wewe. Mwenye mahaba kama wewe, sijamwona kama wewe. Mwenye mahaba kama wewe, Mola akunilindie. Mola akunifadhili, wewe nini kupendaye. Peponi niwe nawe. Tan tan tarara tan tan tarara tan tan. Ubu ngiye kurondera umwigisha yigisha neza gucuranga gitari. Siko kuva mu gitondo ntaratsa telefone kweli. Uri kumwe naje wabwiye kino. Chéri, ndapfuye neza ndarangiye. Yiki? Amaze iminsi atari ngaha. None mwebwe ntimuragerageza kubaza, kumutelefona? Je nabaza impaka narushe umwana yaragwaye arakira n'ubu narahonyura ngaha mushikama. Kibaza kimushikanje yafashwe n'ibiki? Burya uwamuroze ni yakara. Ntiyakaraje kweri, ntiyakaraje. Iyi ngeso umushikanye arara hanze y'urugo. Si rimwe si kabiri, yabigize akamenyero. Yabigize akamenyero. Si akamenyero gusa. Akamenyero kishe ware kayiraza kumutima kurara hanze. Ehe, nariko urabyumva rero. Saniya. Ahamagariwe sizi kwavuga nje yarazi no kubimbwira yo nyene. Naje maze imisi namutelefona mushikanje telefone ipasi namutelefona telefone Saniya. Oui, ndaje. Ingwara. Abantu Gira. ngaha. Ewe nyine ntunyereke amenyo, ntunyereke amenyo, urazi ko jye nafite inabi. Ariko babikubwira jewe hoho. Mbwira mushikanje amaze iminsi agataha. Na niyovuga yaje nuko yari ameze. Ewe! Reka kome Ndiko kwa- ndakubaza. Shushura igindi. Ndiko ndakubaza, utegerezwa kunyishura. Kukura nyuma wewe tukijira jira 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 inzo. Ndakubarira. Nakubajije mushika nyama zisa atata. Mbabarira basi, ndakubarira. Mubwire rero. Ndakubaza ikibazo, wacumvise? Egera hajya. Mushikanje amaze iminsi 5. Amaze iminsi adataha. Ningahe? Indwi irarenga. Ubu urabimubwiye, ubu urabimubwiye ibyo wari wahotse. Hewe, indwi adataha. Wumvise? Wowe urazahari yari. Iya, nje ntasezera, agiye ntagaruka, ntasezera. Agenda ajanye nande? Yajyanye na wa mushoferi wawe. Bagiye bajyanye, ntibaragaruka. Ko mutabimbwiye, ko mutabimbwiye jewe? Nanjye nobikubwira gute bitandaba nawe? Bitakuraba iryo urabikunda kubivuga ibyo bintu, akunda kubivuga wewe, bizokugwako. Genda, genda. Bizokugwa, niko nakubwira, bizokugwako. Umviza Laila, umviza, umwihoza, umwihoza, umwihoza. Je gushika sinzi ingeso iwe yayikuye. Yabaye ishetani. Sinzi iyo yayikuye kure. Rindira na telefone. Njyewe umusaza niyaza ngaha. Zimaka kwitabe, nje ndararushe. Ikimaze iminsi ndamutelefona ntiyitabe, biraciye. Allo? Allo? Bella? Abe. Bella, ubwiza ukuri, urihe? Jewe ndi muhira. Eh, urihe? Jewe ndi muhira. Muhira? Eh. Huu, uri muhira ama je ndihe? Je ndi mu rugo. Allo, allo? Déjà ndakubwira, ndakubwira. Bella, numviriza ukuri, bya bindi bavuga ngo nta mwongo uri isati idahizwe. Bella ni isato mu miryango y'iwacu. Twebwe iwacu nta bantu bafite ingeso nk'iyi. Ndumiwe, ndumiwe. Ubwanwa burafusa. Wari muhira? Ubwanwa burafusa umunwa. Wari muhira Mushika ga? ingeso nk'iyi. Nje narushe, nje narushe. Umviriza. Narushe vraiment. Nyuma urambariye mugabo, ubu ndagunda agomba uhagaze, kandi iminsi y'igisuma burya irahari, ni 40. Kandi yamaze gukwira. Umugesera icyo umuntu minwe jewe icyo Ari muhira. Umuntu jewe uyu mukobwa ntacyo reka bebe uyu mukecuru wanjye nawe ariye. Reka ngende muhira, ukuri ndakwinginze, reka ngende muhira n'ingoga, kubera aha hantu bigaragara ko nta mahoro ahari. Ubyumva gute? Mbere ikibazo cyo kuja muri ajya sanga atari sawa, sivyo? Ahubwo ikintu gihari, we guma ngaho, je mbanze nsimbe ngende ndabe ko nyene situation imeze, hanyuma n'ibyangombwa yuko uza ndakubwira, sivyo? Alfred, gira vuba ugende ubwire, niko utuma nafise ubwoba. Si sawa. N'umutima utangiye gusimba. Reka je manze mpindure, n'ibyangombwa ndaza kukubaza. Reka nihindure impuzu ce ngenda, siko? Gusa nawe uca ugenda hariya Musaza wanje yantelefone ya peri 9 sani, yantelefone ya peri 14, umugabo wanje wose none aziharura. Ndapfuye bashana, ukuri kw'Imana, je ndabigenza gute? Ntabara bro, mumfashije bro, murondize kugira yego, merci. Karibu, karibu. Salamu alaikum. Salamu, vipi mami? Umeze neza? Karibu. Shaka papier. Parfait. Dufise parfait nziza z'abadamu. Iriya yitwa Amira, iyindi ikayitwa Mariam. Ifise amazina y'abantu. Mariam. Ariko ni parfait nziza z'abadamu zidasanzwe. Iyo Mariam cyane. Kwereke Mariam, nziza cyane. Mariam ni nziza vraiment. Aisha Classic igurisha ibintu byiza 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 bidasanzwe. Urabona? Urabona yitwa Mariam, ariko rero wumva ko ni mota rero. Biriza. Yego. Karatesi. Eh, Iyo nayo nangahe? 25,000. Mugabanya mama. Kubera ko ari wewe, ndakuba kuri 23, ayo niyo ya nyuma vraiment. Ariko urumva ko ari parfum usiga ikaguma mu mpuzu mpaka uyimesure. Ushira ku mutwe? Eh, ushira ku mpuzu kurya. Ewa, imisi 2 iri ku mpuzu yawe. Ni original. Kandi ujye ubibwira n'abandi bantu ati hari Aisha Classic hariya. Murazwi cyane. Muri dorsale ya Mutakura, ukababwira ati afise ibintu byiza byinshi, amajoho y'abadamu, impuzu zisanzwe, impuzu z'abana nk'uko uzibona ngaha, amabazin, byose tuba bifise. Mbese urumva amabegi meza y'abadamu, y'abakobwa, amaparfum meza, ukababwira ati jya hariya ku Mutakura dorsale urasanga Aisha Classic. Biri classic pe. Sawa, merci, murakoze. Ego, nawe murakoze. Chérie, kuki telefone wuna? Bella uba ko mutaye he? Ashobora kuba yataye urugo rwiwe, agata umwana, agata byose nyine, n'umugabo akabita kabisa, akagenda kubera abandi bagabo. Ariko chérie, udashaka kuntawura, uyo mushiki wawe ubwenge bwe arabufise kandi azi icyo ariko arakora. Si umwana mutoya ngo ashobora kugenda ahantu atazi cyangwa agakora ibyo atazi. Arabizi neza neza cyane. Ahubwo gusa ni umugore atiyubaha, adafise indero, atazi ibyo arimo, nuko nakubwira. Ikindi nambara akaroge, aka ni akaroge si gusa. Nta karoge ngaho, n'ubwenge bwiwe ni ntashimba, nuko nabyita mu Kirundi. Akazimya telefone cyangwa baba bamunyuruje, usanga tuba tuyumvira ngo bimeze uku na kuriya, kumbe ari Bamunyuruza, bamujyana hehe? Bamujyana hehe? Ndakubwiye ko uriya mudamu ntashima, nashimishwa n'umugabo umwe, kandi iyo ni indwara, kandi indwara idasanzwe. Ahubwo rondera umuti umuvure mushiki wawe, ntabeshe, vura mushiki wawe, ararwaye. Ngata urugo, agata umwana angana kuriya, vraiment une fille de 5 ans, ukamuta mu nzu ukagenda mu byawe. Ufise umugabo mwiza nkuriya. Kubera ko abadamu tudashima iyo Imana iduhezagiye n'urugo rwiza kandi tugashaka kumukiniramo. Kubera ko abadamu tumeze gutya, ibyo ntibiri mu mico y'Ikirundi n'imico y'amadini yose bibaho. None jewe hamwe uje wongirira ibintu nk'ivyo. Inde? Jewe noca niyahura mw'izina ry'Imana jewe. Reka nitwengere kagaseka Jewe noca nkakeza kwe. niyahura. Urabona nk'ujya ukuntu amukunda, ukuntu amwereka urukundo, ukuntu ahesha agaciro umuryango wiwe, ariko mushikanje akora ibintu nk'ibi kweli. Ariko je Twizere yuko kumbure yuko soit bamunyuruje canke yagize ibibazo bidasanzwe. Nta kumunyuruza biri ngaho. Je nakora ibintu nk'ibyo, twe twararezwe, twarigishijwe kubaha umugabo, gukunda umugabo. Mfise umugabo mwiza nka wewe, nkajya kuzerera nzerezwa n'iki? Uriya mudamu, uriya mushiki wawe ni ntashima kandi ni ntabwirwa, kandi ntabwirwa ibwirwa ko amaso atukuye. Ibya bindi bakubwira umuntu ukagurira umudamu imodoka nziza, ariko agaca agenda gukundana n'umumekanisi aje kumufasha kudepana imodoka, akibagira uwamuguriye imodoka yose. Abo n'abadamu batitahura. Umugabo akagura telefone, ugaca ukundana n'umuhungu agutije gusa chargeur. Badutesha agaciro, abantu nk'abo badutesha agaciro. Hama rero sasa kumwana amaze kuronka akamitende, gerageza rero kuramuraba neza, siko yoga, arya, mutekera umureti, amata mu gatondo, siko ukabyumva. Agwaye umva basi yaremvye, basi umuriro mwinshi, tunelefone. Apana bijya vy'iwawe vyo kugira ngo urumva ngo njyewe sinzi ibiki n'ibiki n'ibiki, shaka kuvyumva. Ikibazo kivuye, uvuye he? Ndiko ndakubaza ko ukora kanura amazi umengo uri igihuna. Je bantelefone bambwira ko umwana yaremvye. Urabona gutelefoneye ubu ukibimenya rero. Mubabare, nari mfise ibibazo byinshi mu muryango. Ibibazo nyabaki? Umwana akareba, tukarondera umuduga, kandi ufise umuduga, tukarondera uwundi tagisi gutora umwana, kandi ufise iwacu. Tumaze iminsi tusigandana muhira, nari namubwiye mpamuje, niyo mpamvu nari maze iminsi mboneka, kandi na telefone yanjye yari yazimye hano gusa. Yazimye kuvuga basi njyewe ndafise ikigandaro ahantu aha n'aha. Umwana ari gufa, umwana ari gufa. Wari kumbwira ivyo bintu vy'iwawe ngo urumva ngo jewe ngo ibiki n'ibiki. Mama, sinzi ukuntu mumeze abantu muri iyi nzu. Mumeze gute mwebwe? Nta buzima muri mwe bwarimo. Ntawe n'ukuri. Si nguyu namba. Si wowe rero ntuvuge. Reba ko nazura amaso nk'igihuru. Si wowe utazi aho rwamutaye niba yagiye ntumbaze. Arihe kwanza? Ayo mabuja uriko uravuga. Si nawe nuko ariko yambwiye ngo ntabwo azi kandi mumubana ngaha mw'iyi nzu. Ntawe azi. Je nababwiye, je maze iminsi mfise igandaro muhira, simva muhira. Je nayo sinamubwira amabuja yo mfise igandaro, ejo nayo iminsi ntaboneka, arambwira ati nta kibazo rero iyo ari je nta Wamubwiye ryari? Saa ngapi? Mfise igandaro gitangwa. Ikigandaro catanguye ryari? Kandi wamubwiye mabuja ryari? Ko umwana amaze iminsi agwaye kandi iyo mabuja wawe ntataha mu rugo. Bwira kwanza ako gakotera ako kaje katurenze nibiki? Yashitse umwana yaragwaye, bashagira apfa kuva ejo ku mugoroba. Umwana agwaye aremvye, nyina si ndamubona. Umwana yaragwaye agira apfe, na bosi ya telefone arambaza umwana bimeze gute, arambaza ibyo ngaha mu rugo byose, ndamubwira ibiriko biraba umwana ingene amerewe. Niyo Ntiwamubwiye ko mabuja atamaze iminsi ari ngaha? Aho kutakoze ukwaho basi wakoze neza, mugabo je shavuze akantu kaza kamugera nko kumenga ni ka mabuja, umenga ni ka bosi, akantu kagufi kangana n'iki sha, nuko kansumba inzobe gusa ubundi bwo. Bashize mabuja naramutelefone inshuro nyinshi. Wari kumbwira je nkabanguka hakiri kare, apana gufata ibintu nk'ivyo nya ugaca uhengera vyakomeye akaba ariho mumagara kugira abantu ke. Inimero zawe nazo mfise, nari mfise ivya mabuja zonyene. Mabuja nawe naramurondeye, basha sindi nyimba na telefone yarayigurishije, ntumbaze nica. Ne bosi yaciye avuga gute mubwiye ko umwana agwaye? Yovuga iki yumvise umwana wiwe agwaye? Byaramubabaje, aravuga ntihari umwana kwa muganga, arahamagara mushiki we tumujyane umwana kwa muganga. Sha, urazi je ico mbona ibi bintu byanyu ibi buca bitekuruka, ndakubariye. Ibintu ibi watanguye insaka, ibintu ibi. Mushiki wa bosi he aba ariko aha ukuguru urakura nawe azana, mabuja arasohoka nawe yinjira. None hari insako ngazi, hari ibintu ibi je ko mba nibereye mu kazi. Ibyo mukora nibyo ari insako, burya aha nta nsako zihari. Aratanguye burakutajya koza ivyombo hariya. Narabimenyereye gusa rero muragabe. Kora insaku. Uzicu wabuze kuki utwo wirondere aha uzomika jendigire mu vyombo vyanje. Mana yanje. Amahanda barazava nca mu kanwa, jewe nakoze ico kugutu hakiri kare. Isose itanguye kugwamwo injishi.